kabur dah. Hai, udah kan? Sudah gue sapa ya guys. Tanya gue makan nggak? Iya ya. Enggak foto-foto nanti. Sekarang kita pengen ke mana ya? Mau mana nih? Kelapa Gading. Sekarang kita mau ke Century, pengen nganterin asdos kita. Atau kita mau ke tempat ya? Iya. Asdos kita mau nganterin lagi ke Century. Lihat asdosnya? Iya. Kak, ngomong dong. Ini baru pertama kalinya kok aku ke Mall Kelapa Gading. Kurang gede suaranya. Ini kan ini nggak ada mic. Mana? Ya. Sekarang kita di Mall Kelapa Gading tapi random. Udah tahu. Tapi jangan nonton Hana itu, udah nonton. Aku pengen nonton itu, Kak. Oh iya. Ada sushi di sini. Iya dah. Ada. Siapa aja kak? Kak, tapi kakak pengen nonton itu kan The Possession of Hannah Grace. Enggak, nggak mau. Lah. Parah banget dah. Aku aja ingat temen TK aku. Iya. Kak, kita mau kemana sih ini? Random. Oh, ada di Gading. Hai. Oh ya jangan lupa ya beli keripik Nadera. Udah gitu doang. Nanti kita foto produk Nadera Cassava Chips. Oh iya. Fotonya di luar bagus tuh ya. Foto Cassava Chips. Iya, kakak modelnya. Jangan lupa beli Nadera ya. Enak. Gimana rasanya? Rasanya tuh enak banget. Tapi paling suka balado. Enggak. Keju. Paling suka keju manis. Paling suka keju. Dua-duanya enak sih, Balado, best tim seller. balado. Tim keju manis. Biasanya gede banget. Kita mau kemana? Nggak tahu kita mau kemana. Hei, tuh kan. Dia malu. Hai gadis. Kita mau ke Thailand kok ya? Kenapa lu? Lalu mau ikut tak? Kita ke Thailand mau ke Thailand. Iya, malu-malu. Jadi tontonan masih. Nggak apa-apa, makanya Kita harus banyak viewers. Tadi gue dapet view. ngomong dong. Hai. Hai. Jadi kita mau nonton. Yuhuy. Mau nonton. Nggak tahu. Nggak nonton. Oh kita nggak nonton. Terus kita ngapain? Tapi nontonnya The Possession of Hannah Grace. Ih itu nggak worth it kalau buat ditonton dulu. Ini aja nih, iya enggak Kak Robin. Iya, kamu penasaran banget. Nih Kak, sumpah itu tuh nggak seru tuh konfliknya itu dia Kita bakalan nonton apa enggak? Ih seriusan nih, jadinya ceritanya nih kayak gini nih. Ayo thinking-nya ya. Enggak Robin Hood seru. Ih, itu lucu. Terus kamu udah nonton Robin Hood, jadi tuh kayak panah-panahan. Hai, kenapa nih Kak? Ya, terus. Ya. Iya. Biar viewersnya banyak. Kayaknya langsung pada di-cut deh, nggak jadi nonton. Apa enggak jadi di-cut, Kak? Enggak. Iya kan? Iya. Kak Septi, kita baru pertama kali ke Mall Kelapa Gading. Iya, enggak sih, aku mainnya ke barat mulu. Jakarta Barat, di Mall Puri Indah Mall. Aku jarang main di PIM. Paling di itu, di daerah Tangerang, Bintaro. Enggak, jarang.
Sorry, aku bukan anak mall. Aku anak rumahan. Lo sering santai. Ayo guys, kita mau ke origami. Itu kan masa kabur. Origami. Nah, terus dari atas ke kita. Nah, jadi kita mau foto di sini. Bareng Asas. Yeay. Ini ya. Ika yang bareng Bila tadi. Oh iya tahu. Isan. Ini. Pas kan? Udah ya? Iya. Kemana-mana? Banyak banget ya. Semuanya. Hey. Nih dia nih guys. Gadis si pembawa ribet. Nih. Bentar. Iya, panggil. Tapi, Gadis. Lo kayak tour guide kali. Iya, gadis. Berkerudung merah. Tahu mau makan. Ntar dulu kita foto dulu, zoom in deh. Pak. Itu apaan? Ini adalah produk Nadera Yang siapa? yang sangat enak. Fotonya Nadera. Iya, itu dia. Bagus nih. Bawa kameranya. Hai. Bawa kamera siapa? Ngomong apa? Iya juga. Jadi kita sekarang nggak di mall. Kita mau foto brandnya Neta. Apa brandnya? Brandnya Nadera. Gimana? Yang enak banget. Coba. Enggak, aku paling suka sama rasa balado. Oh ya. Karena ini enak banget. Lu Kak Septi. Kak Septi, Kak. Nggak, kenapa? Ada abangnya keluar coy. Takut ya? Takut. Nih dia nih yang takut nih. Hai. Pada nungguin santri. Ada takut. Sekarang kita lagi nungguin Cici sama Gila. Lagi beli cabai. Kita siapa aja yang beli? Lagi nungguin Cici sama Gila. Beli sama beli rata. Ada sapam di belakang. Terlalu dah. High five. Kita akan selalu bersama dalam suka duka, berbagi segalanya. Tetap bisa. Kok cuek sih? Di mana? Hai, kita sudah di Gading. Ini namanya Gading. Ini namanya Gading. Kita lagi di Eropa. Iya. Lihat, aku mau lewat-lewatin. Tuh, apa namanya? Peri apa sih? Iya. Princess apa sih namanya? Coba itu. Aku takut.
kita Street Food Festival. Yeay. Berada di mana? Mall Kelapa Gading. Di Kita masih di Jakarta Utara ya. Mainnya jangan di Kemang dulu. Asik. Di jauh-jauh ya. Tadi tuh ceritain kita dari awal. Habis ngapain apa ya? Habis ngapain aja? Habis ngapain aja ya? Kita habis ngapain aja tadi tuh? Ada ini. Pertama kita ke rumah Kak Septi. Enggak, pertama kita ke kosan. Pertama gue jemput ke kosan. Habis itu kita lanjut jalan ke rumahnya Kak Septi. Terus habis itu kita kemana lagi Ci lanjut? Kita jalan ke rumah Kak Septi terus lanjut ke Kelapa Gading. Di rumah Kak Septi ntar dulu. Di Iya, rumah Kak Septi ceritain makan dulu. ayam. Di Terus rumah Kak ketemu Septi kita adiknya makan Kak Septi. ayam. Terus ketemu Namanya keponakannya. Alfi. Alif. Namanya Alif. Namanya Alif guys. Terus kita kesini jam berapa? Di jam 16.40. Sekarang jam 16.40 kita masih di Jakarta Utara. Nah tadi kita sempat di prank sama orang. Ya. Yang kita panik. Yang itu ngeselin banget ya ampun. Cicinya yang bocah. Parah banget. Help me. Help. Pertama dia doang yang nolongin. Kita nggak ada yang nolongin. Soalnya dia bilang kan, help, nggak mungkin kan aku nggak bantu. Itu awalnya aku mau aku Ya udah. Dia mah dendam males banget. aku nggak tahu kalau itu prank awalnya. Aku udah ketahuan banget. Aku kirain. Dia dia Aku nggak ada yang dari awal. Kalau lo yang jatuh. iya. Ya yang Nadela. Kayak pas dia udah jatuh aku Belum. Terus kita foto-foto di burung-burung. Jadi kita foto box dulu. Ya kita foto. Ulang dari ulang. Jadi kita foto box tadi dan sambil nge-vlog. Gitu. Terus kita foto buat ininya Nadera. Modelnya. Iya. Terus lupa ya, brand ambassador Nadera tuh kita bersatu 2 3 4 kita berempat. Jangan lupa ya beli ya. Ada kontaknya di sini, ada line, ada Instagramnya Nadera _Prasafa Chips. Nanti kalau misalnya udah di post berarti udah gua post di IG dong. Oke. Cek IG gue ya. Namanya apa? Nabila Alia. Oh ya udah ntar di bawahnya gue kasih Instagramnya ya. Kalau IG gue ya. Iya. CNA Di situ kalau misalnya mau ngeliat Instagramnya Nadera bisa. Dan sekarang Kak Septi yang ngomong. Ayo. Kak Septi. Diam bisa diam. Ya ngomong dong Kak. Kan? Dia manggil gue Tato. Dia kan emang pura-pura. Tante Pan. Tante Pani. Gak mau. Emang kenapa? Gak suka dipanggil Tante. Ya udah nanti di Tante Pani. Gak nengok. Tartol. Tante Pani. Panggilnya tahu Septi Induk. Iya. Ya udah ya guys. Bye bye. See you. Kira-kira kita mau kemana lagi? Saksikan Ke terus. Bandung. Di mana nih? Saksikan di mana? Di selanjutnya. Di channel Cipuy. Dah. Anjay. Cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 Yellow diamonds in the light. I was standing side by side as your shadow